Pamiarsa, ngawit warsa 2026, Désa Adat Suwat, Kecamatan Gianyar, mawali ngamargiang Siat Yéh. Pinaka galah puncak Festival Air Suwat kaping 10. Panyatusan krama désa tur wisatawan gegiras pisan antuk ngosekin catuspata désa ring sajeroning ngamiletin dresta sané madué tetujon pembersihan inucap. Tradisi sané sampun ajeg kamargiang salami dasa warsa inucap, kadulurin antuk mendak tirta ring genah panglukatan Siwa Melanggih. Toya suci sané kaambil dados simbol utama Siat Yéh, kasemertinin pinaka pabersihan antuk nglebur sakancaning mala ring warsa sadurungnyané, tur antuk nyanggra kahanan becik ring warsa anyar puniki. Bendésa Désa Adat Suwat ngakan Putu Sudibya, nyarengang samian krama antuk nincapang pasikian, yadiastun wénten pabinayan antuk embas dados pasikian krama Désa Adat Suwat, dané taler nugesang Siat Yéh nénten wantah dresta, nanging taler antuk nyinggihang kawéntenan toya. Manut dané, kawéntenan toya ring jagaté rauh mangkin sampun nampénin pikobet. Yéning wesanan kaon, majanten sida ngawinang banjir, banjir bandang, tur rusaknyané palemahan. Festival warsané mangkin dados selah antuk mecikang malih mretenin toya, sayan wicaksana, mangda toya sida mawiguna becik majeng kauripan. Sadurung Siat Yéh, pangunjung kasuguhang sesolan fragmentari Kamandalu saking Sanggar Pancer Langit. Ketahui dalam prosesi Festival Air Suwat ini ada empat komponen penting yang kami lakukan. Pertama yaitu perang lumpur yang sudah berlangsung tanggal 30. Di sana juga dilakukan dengan penanaman pohon untuk bagaimana kita melestarikan alam dan juga air. Yang kedua, kami prosesi mendak tirta yang sudah kami laksanakan tanggal 31. Hari ini juga tanggal 1 Januari kita melaksanakan Siat Yéh. Sementara tanggal 2 nanti kita akan melaksanakan hiburan untuk rakyat. Ngeninin indik pengelolaan sektor pariwisata, ngakan Sudibya ngulengang ring pawangunan Désa Adat Suwat kamargiang antuk utsaha samian krama. Dané maosang, pikolihan saking pengelolaan Suwat Waterfall pacang kaanggén antuk nyokong kasukertan krama désané. Lianan punika, pikolihan kalimbakang majeng krama désa ring bulan kaping kalih warsané mangkin. Ngakan Sudibya, taler ngaptiang mangda Siat Yéh sida kamiletin samian krama ring jagaté. Tios aspek budaya, festival ring warsané mangkin taler mawasana becik majeng baga ekonomi krama, mawinan wisatawané nincap sané nglimbakang kawéntenan UMKM lokal. Tradisi Siat Yéh warsané mangkin mawali ngélingang yéning budaya nénten wantah kapikilingin, nanging taler madué semertin pabersihan, pasikian, nglestariang alam, tur nyujur kasukertan kramané. Hendra, Bali TV.